harvesting yago yoboke ngakikira motana ngakyoba makina itimetane ye mune erie oroche erie eberere ujumoino ekere ngorusie ye ber nabe ngorusi 15 liters oyo mo 15 oyo ndo 15 ekere chikirime bono around yonye nagesa 15 around ende metienye totongo gesa 10 na ende ekere around ende mungu chigwikatise mbo konyora na nagesire 15 igombo bwati asara lakini eko bwati ngakikira imetikere na ngakichiko nyora amache nebisicha number 1 amabera ali ale soboke ali ekero kunya kulia mana aya igogo ke gieni rio kana kyo korora baswati abange bakete konini eri bakomera mambira marogobe yemo ono okorora abantu batenga mukanya rebe no mongina lakini ekini omurocho yaromo kerioka aboka akori oboke buri akuria igota bwati asarende yonsi asa abantu abange bali babwata marweri chisukari ne pressure oboko buna bagutumia abana rende ne pia na abana gekubekerito ebintu ebi nabyo konyora bagutumia mono monto bwato burero basukari ngana tumeka boke site na bungu tumeka ngona bota tumeka sukari lakini tumeka boke oboke aboro siri kurwenjere ngao mwana bakuboli ngaki chinjoke chikorosi oboke elio moje kulia njiro jinko igure ngoge chikujire ngage ntege twarositi omuntu narugirire oise gotiga muna bono ndire naruse tiri monga ngabotereka nyumba chikacha nyumba ye njabekire gitirisa igo jiariete chikakore jiko igwe ndamwa nandi jiko tindia saiti yo jiko ja ama tukabiruka jasali jakoti igekero kurusio na ndo ikobotiga ngabu gokurusi kwaira chiaitana na amambia yeri tukoligi manerinde chiaira na jajaga gusibie nyombe eri sikwarusiti nandi jajaga gasi hapo mwancho muligererio Gusii Voice nande nitukolindente gokoretera mangana mayakuru chinse meji chia Gusii rero nde Nyamira County aigande Nyamatoki by the way ere West Mogrango me county ya Nyamira rero ntitokoretera mangana y'oburimi bw'echinchoke maite Gusii abantu abange karamatuka maiga yarenge ng'oburimi nobwe bituma oburimi nobwe chiombe obotugi bw'echingoko nebintu binde bine lakini bono rero ntitokoretera mangana y'oburimi bw'echinchoke no maite ng'echinchoke can be a profitable venture yani mbobe egento gotegemea gyoka nando nyare eko egendereria sobugimo bwao banda bango maite kare balbaki nete miaka ya mayo maite nga chinchoke chiaro kandi motegete igoro ngakitogo chiseria abantu ba seri chinchoke chire kumbe etwa seri biashara by the way so today naonde gaiga na one of my listeners monto birga goto tegerera matuka mange nande boigo birga support ya mangana toko kora botamba se orogongori yoro usi ande na rose chinchoke toro chire rondo chende emeteime naonde iga asengencho ya mangana ya torenga kichinchoke no chinchoke chira kumbetinga chize kurwa ngainda tamego chinechi gotiji karibu sana ukoropita buya wono murali makineti ese goikaga iga seitu gakuru kunya matogi lakini maisi gwaje kinyore kuru kunganya ngongo village no seitu marieta ne no koropita gose mungare bomagwa seitu no ma tinta cha sabe tindo jo sinje nyale gotire chinchoke chisego ya nchigo chabona tota burukane timara banji ko nyara gote nji ko nyara ko ruaria chiche gutomia kiga tota jikuneti njibwati mochando bono aigo no mulimi bwechi igo togote bo mulimi bwechinchoke so mutugi bwechinchoke tigante benga chinchoke no bulimi munora mecha guseka gusamauga usotuge chiombe bono nje na amwanga tiganda ndakoro bulimi bwechinchoke munoro jembege tae jine chinchoke ne chairega usikuri kurura na tuguire chai jira inyange sabaiga singe njunda tusimekira chinchoke chichana mauga sichigo cha butira njiko genda tambe yagira jaji konyora majira njira jira na jinke bona aige ko bala isi chigo soka chianywera bisije binsa na ndi jira na gochama kabuna kende kyansi bunora tuge ngombe gende nyore amajera igono ne chinchoke ngonyora chira majera kabisa chinchoke chanje tukutara kilomita 7 lakini bone karoko nyora no jibekirita mauga yansa njiri ko genda tambe na ndi jiko babwango korosio boke bwango ali siare ko era kilomita 7 kwa nyora ngati jeti ko yasoke enuse kilomita kwa nyora yaira nego jama ya retire ndagere na ndi yasokire ajiri igona beko genda jisabari chinyinga so kuoye sauri etari kwichiare tode bango bona akyo maite gore chinchoke type ndibwachi type maite na eresa ukaroma chinchoke no chiaga jirange isiko iga mino chiabwatira asegete ko igunga bono ligino ne gento gete mochise igondo cha bantu bale goseri ubonda esauri yogo tamanya mune bintu bikunya gojenja chinchoke no bonda
chinchoke chimono chiroche chira ene metana igere 18 lakini metana ebwate chinchoke maa yonsi ere 10 ene yera naende isekogenda nyomba rugurari naro njiroro chire metana 12 nyomba naende 20 netigarite chitaraswa bono chinchoke chiye nendagira ejibwete ase nkorema chibando kwa sababu emetana yane ando satie metana meneno nyekero ing'eire ne serikali ya serikali yenkorusia kere nkogesa ngorusi chirita isatu asa emetie 3 lakini ejekere jejoire manguru nkogesa 15 to 20 liters lakini naende bono boke bwaye mbubwati asara wasao muno kurusi okuburusi ne ota tuli kurusi chikomenyi nyomba yokonyorekera abantu bakorera ota kwanyora baikiranga abantu 20 batagete lita kwarusi 20 liters yogoja kwa bima kwarusi metana ebere gusoyo monenusu gwesene gwatumire sibwari gujigochi turachaka kuri mapema mwetu muzina wako ngaki kwa twalite birengere libono ganda rengere guchaka gutu chinchuke osiko ebirengere lietu asoete keombe pio gutuga chinchuke abo gichora kera twasomigwa abo gichora wodiga abo gichora woti okay kera twasomigwa emetane kare tubuona lakini abanyakiombe sauri ebirengere byabo ekerende nyamira ringa nyoba konga gresi minga bachenjiri chinchoke chibajire nse mengao nare kunyara gupinga ekere jeru abwe nse mengao njengaira nabono ngajaka korosi metana yane kwa sababu emetana iri konye tu abekira konye chinchoke jasoire gocha bono njenga jake project yane yo korosi emetana yane ngajaka kubeka iona bona jagete njirire raisigo ngiye kwa track chinchoke bakachia chasi number 1 amasingira naende keroko tege binte ikobeke igorake chikiro chibuti 20 uchigora kerobegete sanduki yayo gochigo sware isi sana nyuma gwa kode chiwikibere kwa rusiororo kware ta isto bona asimbegeta anesto ajire toro chiaja kokore gasi yabo rio chuka igo chinchoke kunya gwetana na jire chiari yase getugete chikwaga saidi ejikori gionye jire ne queen kare chitabwatie queen na omo chandore lakini muna tokonya kosomi kubono igantu asomi kune kamuni ya savana ani ba tosomiri muna tokonya korosie queen chiri chitabwati muna chikorosere gwe queen chia mutano yikwanyoro nyode queen yaye kurenda chinchoke echo queen yekengi queen egento enchoke yemo nerere enene enchoke nere kubiara nere kuibura wone enchoke eria kere ase sanduki etari njiri kuibura lakini bona akerera ai kuibura omotano yo imentoro sati space yaje segoja yaswa ekere nyuma gendete kuibura chinchoka bono guchimage gaige jange ketobegete echichiko so guchimaga na chikorosi oboke lakini echichire kurubusia ase queen echino kuibura gwoka bona wajiko ibura kare chechoire imena wajiko ibura kwanyora jasokire nandi kwanyora totegete metane yende jinse mo jinde muna chiko soka kurwa chiko samisa nandi chiko gendo motano still ne chia ujire lakini onye no jirani kebwata ange no chiko nganya ujibwe jirani echichia soka chinga ndi bono chebo itu igo bono equeen yakobe yamo gose equeen yakobe yamo nandi yakomenya miaka 3 nenusu gose miaka 5 esenge njonguragiri gwere lakini enchoke nyene yakomenya 40 days 40 days ya gure karatiga gachinchoke chiri bunanjiro chari 40 days njiyo 40 days to ujirora yone chia ko konyo naende jiabia de jinde jinga ni jigo tigaime ejijiako naende kare njoke ri akure igo jimanyete gusibie ojigo sabirisa kurume chiarusi paka chiasibi chiakora mutano tegara to korora jabweria aseria nariria usaso boke boria eya mwabo yakure uise gojorigere linse na okonyora ejigo somba jiatukuta kurume chiatigara joka jirigire moyo bono tigango tukara tuire process ngora because ni maito mundu naro tegere tari nande maybe uratake ko oso uratake ko chako bole miyobo oso tukio bwe chinchoki ngakyo okorosie metane iga nande nkyo consider karo okorosie motana litangani metana te ikorosi kuba ujinde jonsi ikorosi ne ba yo mokabiri na rakode experience ya korosi ne jiba ijinde iko jigo ikajia kore wiki nande janganya lakini yo motana bwe mokabiria orosiri half igoko bumya sana sokorosia ubuge okay yo ekero kwarosiri motana buno yuigo motano yakere kwanyorosiri intubono muna igenyeji igoko imuka kware to bunyansi bwo mware ne gebiriti kwa tongi bunyansi buri kwa etime kwa etana nime kwacha kwanyoteka chinchoke jirika jigo chikori giase nabo jigo ja jatio kara kwanyora jasoire lakini bono twajirare
ebinto mbire tokoe gubirosirimu na amana iga ente kina kiogocha kwabeka agaria naende gwasambireke aganto gete nkaro aganto kari gwagatongia gagatiokire chinchoke ichi chigocha chioka alafu bono safana ani mbacha bagatwara kariogo gete ogocha kwabeka chitoti ibere ase ekegita gie chinchoke bono etoti eria ekero chiakore chiwiki ibere chinchoke chitoke chitabu ase chigochia igo okonyora chiachire chioka chiasoire igo chinchoke igo chigo smell yare are chikilomita 4 nabo chikomanya ng'a ase getaria enyomba nero nabo togochia bono location bono torochi aiga sobegete esto yao nabo iga nindo chimetana nerere chinsemo gaiga bono nkio consider se kero kobeke location gose position yomotana yani ise korora bono ntagetorige mune motoria ario mbimete ng'a chibuti 15 nabo chikobera aria bono chinchoke ga chigoeta iguru nchikomioka nsa bono iguru aria ekero chiachira aria chikonyora enyomba eri buna bono chiri chiasoire bono abo chigokora chigwiki ibere nang'anyi korwa aria nareta na echinde chikong'anya nang'anyi nabeka nyomba ruguru obogima mokomanage chinchoke echi chiago chigendere koba buya nabo koba moyo ng'aki chikoragera nkonyuchire nona amache kiara nangwante ng'a nobegete binto gete gaiga chinchoke echi nkonyuchire amache lakini igo chianchete gwechiera roche mono lakini ase korigereri nsa nabo mbutorete ebipira ebi ngachibekera amache ororo nkabeka na ebiteme ase chigotacha kwa sababu amache aya obe tobeka ase chigotacha igo egosoa imekwe bono goika ochibekera ase chigotacha gekogenda yatacha egete keria igoro yarusia amache yasoa naro gochoa ase omotano oyo ime ngwakwana igoro ya afya ya chinchoke igo nkoirore chingaki amatuko ari ngokoira gwache ng'a bintu biane chinchoke chiane moyo chire health chire gose nkomanyore ng'a chinchoke chia nchibwate health ne chinde nchibwati chinchoke echi egento tobwate atuyenene na echinsanaku na nechinyambobe einere eratuyenene ase chinchoke bono tinkogenda matuko abere ntachetia goika ng'ende muna nkogenda naende mambia nabo nkoboka nchenda temanya kogenda ase ngochia kwa sababu ng'ise konyora chinsanaku chiachire chiasoire ororo bono chigoseri chinchoke chiri chiariroboke bori nanyorera asara bono eki naki egento ekene gekogera nachakera emambia botambe nachiaki namanya kogenda lakini buna nyasaye are omuya gochibosia nabo ntagete korema ase aya omotaro goeta omotaro oyo onywa agache bono insanaku echi nchigocha chiasoa ime bono rioni ntacha korata nabo nkogora amatuko namanya gocha wateba amatuko 40 chinchoke chiakure naende chigwire ching'ao chiri goetani matuko 40 bono ng'aki oko harvest aro oboke botoirange process yokonyora oboke korwa ase chinchoke echiga onye 40 days chiachire ngiekorosire nde ase na amatuko are ngokoira kwanyora oboke amatuko amange emetienyi 3 chinchoke echi echibegete oboke lakini nkobwatichire ng'a ase abwo amauga naro ebisicha mbiro negweta ng'aki ensere ekero ensere green igo okogesa oboke obonge sana lakini konye abanto bare gototebi ng'a omorakera noro okogesa oboke obonge sana lakini omorakera igo okonyora ng'a nchibwati ase chikorusia ebisicha naki ekogera bono naamua simete ekagunsa ane na amauga yagera chianyora ebisicha biabonchire ensa ang'e chiatumia lakini ekero obegete buya iga emetienyi 3 ase omwaka nabo okwabesti 3 ase omwaka nabo okwabesti 3 bono toiranga bono process yokorusia oboke ase emetane eyume naende nchiroro chigogoita chinchoke echi nchiri gogoita muna bono inche ngocha neruseri konya omonto ore konduseri gache tagatwara echiaye chinyinga agatiga bono ninche bweka nkweruseri gose nakera momura oyo ono mwarimu ara ochombwatisie gose bamura baminto ekero oyo ndara muno omwana narire ogorati mati ochombwatisia bono ento ngokora na uniform nkobeka nabeka na gloves nabeka na egoti eria nabeka na buti nabo ngocha ne smoke nimbwate smoke eria ekero nabekire omorero ime eriogi rimo nogwaka chinchoke echi chioke chigochaka kwebisa yani echigotinda eriogi bono gogochaka korusia bono ento okora ogochakera egete eke giansinya gogepiki igoro nimbwate omoiywo nobosabuni bono muna nkorusirie ritang'ani nokoria busa kwanyora nao mbegete endonsa muna nkorirusia nkwabusa chinchoke chiria chitigarete ororo nabutora chiasoa gochienda ime nairania egete keria naye narusia kende narusia mpaka aria ase ngoikeria natigera ororo bono nakora naende nagenda omotano onde boigo bono bokong'isana natigera abwo naende echinde nachigocha rituko rinde ring'ao mwana bakobori ng'aki chinchoke chikorosia oboke erio moche koria chiro chinkoigure nkogechi gochire ng'a egente getwaroseti omonto narokeirire
oise gotiga muna bono ndire na ruse tiri monga ngabotereka nyomba chikacha nyomba ye njabekire gitirisa igo jiariete chikakore jiko igwe ndamwa nandi jiko tindi asaiti yo jiko ja ama tukabiruka jasari jakoti igekero kurusio na ndo ikobotiga ngabu gokurusi kwaira chiaitana na amambia yeri tukori gimane rinde chiaira na jaja ka gusibie nyomba eri sikwa ruseti nandi jaja ke gasiabo. Okay, packaging yo boko bugeka kwa rusiriga iga process kyo kubugeti ilikuwa pack ilikuwa cha ko distribute process ya kana rusiria mongina ntu ajeta mongina na bundusire naende ntubwate masini ntoire masini emasini ine aro toko kore process kusichi sukuri nchire toko rete chinene nabo toko beka jisukuri echime ka kwa botere gronye bwe masini na bura beto tere kaliko oro sirio kane masini elimune ko butura na igana beko kora manaria naende onye tobegetie masini onye ndi ko beke sukuri yenene ndi gokoriria kere kwa bekireria bwatiriri berera igo bwe chunchuga buoka amako karia chao maiguru ekera omire tori gukuna tijida igejo gotiga ase chinse ikomina ibere jingima igo kori irio mapa ekera rio mire bono mambio kobochore ingore side yemo engore kwa bojoire kwarete bijunjugo ntobwate bijunjugo kurusavana hani aria bono gwajaka kujunjugo bokobo tori kobokuni maje lakini obokobo nkobo gesore chingaki kwa sababu oboko meriti obokobo ise kobatere kanse oboko ngusa maje oise koborusia kere chiembura igo kanyora bwangu sira amaje ekere bokujigo bimu bono baka botuke ngambura amaje lakini otabegeti naende ekere ritaturi turi korusia bono nebwate ngaki getokorigereria eriense ka ogete buya igeta bwati ambe nyinge na ryo kunyara ko geso boko buya butabwati matatisa andosi so far ebintu mbere kwa manyire bono iga otamanyite kare kwa lego chaka nkieke kwa manyire bono otamanyite kare kwa lego chaka kyo konya bona sobo tugibwa bwe chinchoke ebinde byo murari na begete ngane jibasango chakorigie na begete ngane ebintu ngo chakoria watagete buna tigango beki gento gyo koria njeweka naende kubwa mona abantu bandeti umuntu kwatu bururi bwesukari boke na bwa gutumeka buya nkaranga bono ngise kubeke ebinde ebi nabo bigongonya lakini tigango tebinga gento ngeri kengete bese mune ebinde ebi wasabwe jaye muno nyero jo mugondo mugimaiga kibasango rusia umwake jibwete echie chaye yora bukwa jagete buna nigento gitegia cheche tigango ndabeka na inchenya wali chinjoke na nyaro boke ukacha kulia raisinga kumbe ne faida ubwate nene ra nyaro kurwa kwetani kene yans erengi yamono na ende njembuli gonde ramuna okonyoro monta kungagire siminga ntagete jirita 10 wompageri boje Nairobi ondo nde bijirita yemeronge bene ntagete mpageri boje Nairobi njebono okorosie kebuyu na mupageria na beka gari nyamira aria aina koji bwa mujira Nairobi. Okay, bono tatebyango sofa emetanere ngo bwate. Bono ige metane yimbwate bono ere jinjoke igere 24. Metana 24. Lakini netigarite metana 20 kitaraso ime. Ekine jinjoke kiborete. Gono bwate metana bono igo 44. Bono bwate 44. Lakini 20 njiraso. Ne metane ya 44 ikomi igere metane meke na tatigere metane menne. Bono asimetane iga 24 ase chinjoke jire harvesting yago yoboke ngakikero motana ngakyoba makina ite metane ye mune erie oroche erie eberere ujumoino ekere ngorusie ye ber na ngorusi 15 litasi o yomo 15 no yonde 15 ekere chikire ime bono around yonye nagesa 15 around yende metienye tatongo gesa 10 na ende kere around yende mungu chiko ikatisa mbo konyora na agesire 15 igombo bwati asara lakini eko bwati ngakikire imetikire na ngakichi konyora amache nebisicha tondango se okonia ngakiokonia okoni no tutaranyore jiro biya ase ngenjo ekere kamuni ria sapana ani ya ja ya ndebi ngatinde register nero bono bagande binga borobuo barabe bakunguri oboke ase kilo shilingi 340 lakini bagande bingu register igo bagujaka kunguri na 700 ase kilo igo ayegwa kauniri tu kawaida bone kere bande beti igo bona ringende ntagite kurigie njira yo korete mitana ya sefana ani egerechi kungarau bache kunguri obokobo lakini ase bono iga chiro tembori tu kwa sababu elita igo ngotugutera ngoneria abantu ne elifwe yemo elita elifwe oko rusia kero korete the highest bono tigambe kenga aso mwaka na boko nyona oni 120,000 nigo chirita approximately
nabo konyonga chirita nchire 120 echo yona nekero tara package ibintu bya uye buna bono kwenda tanyoko nande bono konyora uri nkwanda abairi abana bane ngocha bari bande babuguri bagenda naro abachukuru bane bakajisimi gochanga tati sokoro tobekero boke naba lakini bono sauri bono kunya kubamanyinde ngema ite bono ne biasara na bonta kete kubirenda nonyera abachukuru abane mambi oyo ebese kubura etoke kurwa jere sukura bacha kumanyanga sokoro na nkonyete Savana ne company ya ndate benge ya wali nere koni oboke Kenya ne jinse muna Tanzania Buganda na Zimbabwe na Sande bona abuna bubakonia tie obokobo na bubakugura bamanya siba uchiko park lakini nende mbabu atia sara kwa sababu ekerengo nyora ngaso obokobo bwa ne elita yebwate chikiro ibere nerobo baburo je baise huko na siringi 700 uwete jine chibasa irenga ase 700 ase chikiro ibere nerobo na boko nyonga jajira nge 1600 lakini otro jinje yanko ni elite libweye tubuo ja bono ni kwata sara oise okoregas na bro na boko nyonga kwanya refa ingise okoregas na Savana ani ngende wa consider okora one gyo mbange tenga goiko mwakonde nabo ekere na ndo ajikoira na goja nabo konyora sana agachire na agitirega one metana ne mengo uranyorere mago sabu ibine biasara bono tete okora kubwa binde byonse ekara tokolgere ligoro each county jetu chia Kisii na Nyamira bono buna ore Nyamira county Nyamira county bune county abarai no management gaye county kende ngire bobwate gore buli migwe njoke in fact the county nebwate tatigana abantu totebege diamo county ya Nyamira nebwate metana kwaira abantu metana tatiga abantu baito nyuma bairwe igo bauji babagana kiro muntu iroyo yebwoye bono kairiro matenge bono bari gukora business wise bari gukora biasara ebi birabakonye bono kwanyoranga no ene jianga jiri baegwa nonye naba nagote bitu ayetu na borobu chiange bachiete bakaoni emetana bakaoni bagatigara iko lakini bona ende nje bakoguri oboka ekera batagete ninje bakoguri aiko na ngira neri mbiya rende ngonko libale biasara eida na bakonyora umuntu naro gotegerete chinse chiga okorengera linga kumbe gente kana boge kobe faida inkiura modei onda motebi ngonde bwensi otaita okore biasara nande bitali koire ibaga inene tigakoro buri migwe jinjoge magna ite tigangotebi nga omonto oyo monaro mwalimu okoro kwa Samuel Sato kurweto naria igere bogichora chinjoge jira tugete ekere na agenda orogo na nyora ngano muntu gwirwete okokore biasara igabwate bakemetane bwate jibate ni ago ka batiri jibate ni jiria njoge njiri gosoka gurume bono nonye yare ko bano tugutara ime nji gosoka jitugune uno muntu oyo moro seti sana nonye na mauga yoro jensi begeta nero nyorokereria munangu sime ka bana agenda nyako enkoia yandi lakini nero ngete amauga ya uno muntu na ende tabwati na mwamu na botoko genda oyo tagete gosomi gugwechombe ne jingoko ne jinswe lakini nje na agenda agachigonsomi gugwechi chongiro na bongo ja ukoiroro naro rere tie tibia yamo ensoko na nyero ya jiro yona inu na bongo ja kubairoro murigeriri munanga kiabegete bono onde nare oli chinse chaisiko Nairobi wapi ondoko tegerete chinse chia oboko boiga otageto monerie rende bono asenja ero kuru gaiga senja na jire gaiga ngakio komo tomera mbobo ati mo chanda banta bange bakongoria Nairobi baguru kera bajira aboko nyora boka bagonde nga tubageri eria kabere uyo taiko nyara guika na bagontumira jibasa jaye onde biringa mbekere rita 5 na mubekera oboko bwaye nabo bag nabo kuneka otomerwo ira Nairobi korole namba yawe simira kini totebyanga faida yo boke so mubiri w'umuntu nereri makina itiganga tebingo boke negente kiya sana abantu muna batubwata marwira amange oboke negente kiya sana number 1 amabera ali ale so boke ali ekero kunya kulia mana aya igogo ke gieni rio kana gyokorora baswati abange bakete konini eri bakomera mambira marogobe yemo ono okorora abantu batenga mukanya rebe no mongina lakini egini omurojo yaromo kerioka aboka kori oboke buri akuria igota bwati asarende yonsi eri akabere obokobo ekero munanje bona bunarite kunywire chai nakiokerete bona kieko geranga na ndi muntu mantu tai bange baramanyenga muntu nabwate matatisande igo boko bombo nkonyete sana na kubwa monombo konyete abana
konyora bari kwanyora nga batumekire igo oboke nigente kia sana asa abantu abange bari babwata amarwere y'isukari ne pressure oboke obona bagutumia n'abana rende pia n'abana egekubeka rito ebintu ebi nabyo okonyora bagutumia mono omonto obwata oborwere bwa sukari ningo natumeka oboke saiti nabwo ngotumeka ningo nabo tatumeka esukari lakini otumeka oboke oboke aborosiri korwenjere eng'ao naende egento kene magnet ntaete kobatebia chinchoke echi abanto abange nkoteba bari ng'a barora enchoke ere ase echoo ng'a no yanywera yamanya koreta enchoke na egento egesafi sana enchoke eye chimasini nchire chiachire bono togocha kogora eyeme kogorwa 16,000 kuru 15,000 16 kuru savanani noche esi chinchoke echi chigosora ojime emasini eri no togocha konyetega ase chingoro chiri enchoke eye nyuma otaratega enchoke emu negocha nechabu eri yonsi pi ase narari chikorosia chigwesiberia chiaire egento kere egechenu gioka ojime nabo okonyerera korwa ng'a necho yaerwa lakini gegoika ase omotana teri kogenda imerioka ase naro chigwesiberi chiarusia echabu eri pi chiatigaria oboke bwoka chiatigaria egento egechenu gochiaria bono savanani baretire ebinto gete kwenda emeburere eye nkogora bare emeburere eye gotorasa nkogora bari benyarire buna twarwa esemina narocha omonto oyomo ero ogorire emasini eria emasini eye bagocha batega mashini echi basirenga ere 15,000 mwalimu ondigerete moketakogorera okoropita emashini ya 15,000 okoropita ndete abantu bakore mashini bari gwanja bangorire barakore biasara 15,000 omwancho motegereri ondi bwensi okire na okoropita senjo na inche nachire gaiga musani one surprise him na 15,000 korunde namba ya esimi nkobikanda se screen gaiga ndo bwensi na bakonte ninde sure matukobera toigana bakonte ng'a omonto go surprise mashini eria kare yategirwa aria chinchoke chiri kwamanya kobeka amorero noro oborera bubori bokomesa ase ense eyemo yoka igo chigosoka korwa omotana chionsi pi chiaraso muna chikora se chigotiga emetana emeburere eyo ense eyemo yoka emeburere eri gegotigwa naende gogotega emasini eri eyende boigo kwanyora kwarosiri kwabeka ase akamoku kwanyora kwarosiri chigiramu egiramu ere gose na 20 moburero yogototonga moburero noro bagochi batumia ase chiamang'ana muna arthritis oborwaire obo bwa echinengo na chiechi mokogenda nyagetari ari kwanyora kwabetirwe ya edosi bagatotebetie ere 40,000 bono gakwabetirwe kwabwena bono moburero oria ekero enchoke yarasire yatigiro nkomera ore nande moburero turi gokwomaite moburero turi gokwari bono nonyora eriana riaruseti gogora ori bogorie naende okonyora okobetire igo turi gokwa ahora nabo okurusi gwari ore moyo akamasini karia nabo ogorusi oro komera oro kwarora iga kwabeka abochi bambore batoretera bochi bambore iga kwabeka ime bono bakogoria ko producer oyonde ye njoke ga yarasire yabeire bono yaerire ero tebwati naende bono igo kando no konyora oboke bade bintombire okurusia se chinchoke na ibi bwate jiwas chinyinge koboboke maburera na mabera inagotebi baguji baji baros chikonini echi abantu bagomera banya gotwara ekieni agakarioka on the Wednesday otagete oboke by the way very raw honey aboko contact okoropita by number yao namba ya ere 0710 36 73 25 0710 36 73 25 erieta riane erire chafani mung'are guomagwa on the Wednesday otete kumugore machine ya 15,000 surprise this guy nande nabokonyora ng'a tobwat 15,000 a little bit you can surprise him singe njobo limioboigana ere arendera abachokoro bune yokima bono chinchoke chianyago go disappoint kwanyago chaga chiko pinyokie unangobo gaito mwate singo bwate kusukujiari chinchoke chinja mwate jangitire baka janalire by the way nande nimbwata ndere this bono ngwanjandi chiaranda sa bono otete ko irwali ne dinko ngwanjande muna bono igoreke nari kunya kuburuka mauga ekero gutubura rira beli mono jire jaro siri oboki nabo jigo gwaka nabo janga gitanya 20 kwese 18 iga 20 okoro akiota bimbeti tindi ko bimba ya chia ngaraniri omobere bono nje tindi ko bimba nabonde iga munande chia konalire chianalire igorende nabo jikongo sarakini egento ndendete tinta gite konya kwarigerera inkarugoro kwarangitete ne jinsi aga iga yageraga jigosoka kurwari cyanyora nga jikogenda iguru lakini bono kujibusia muna nyasaga gonkonya yonta itekorosia saya agari kunya kwebera linda abasani n'abairi bagonkonya ndosie metane yonsi pinye korosi
ngogote bonyo mwire nakoligeretia aria ente getang'ani igontagete gwaka omotaro ari rogoro gweta naga asaya begati asaya ng'a cement ndi gia matabori ngite site eri neye muno mwarimu sato ina batebia gitete yes alafu site eye manya kobeka waya jeningire waya mbeka asaya egerenga nonye n'omonto ramiyoko gochana barachi komiyoko onyora otuomera chinchoke chiamoitire wasabu tamaiti buna aranyare gotama muna enche manyete ekere chiaimokire nanga kingotama lakini kinataka kubol next thing omonto arachaga yotabwatia idea ng'a ebinto mbire bira obimo bwaye mbotoke mbogotoka na kioro chentigerete chaye ng'ati gekine na kurumata ngati gakaba gwasio omonto origereri ng'a ebinto biri gingo chiari biang'itire lakini ngotioka chire kurware ogotioka goku bono onye ndi omogaso orenge mono naende onye otacha koru moiso nde twakoreta harvest koruga twaruseti by the way oboke buna nakweta ogasiba no bwarueta bono naki ntagete korwani ng'a nare konyora enchera ngite bono ende omoraria nabo nare gogosaba ng'a nobwate abasani abange bono ochomboriri muno omosubati bamera obare korwa America risabiki riaitu barore gosemba na ng'asisti ndosie egente eka ase omwaka oyomo nabo ndogende anyore ende buya sana approximately budget oganeti rigorosia ebinto ini chibasirenga kogita asaya goika iga nyore 200,000 nabo ngokora kere egento bono njake korosi chibesa omonto aragote ng'a okoropita ngokorigerinde 200 nkoroseri naye ocho onyore experience eke ocho ndoseri nabwone na inche tingotwara mochando na nonye nokorosi na ndoseri ante ng'a naende ogocha kong'iraneria chibesa echio nabo ngwanja kwa sababu egente chinchoke nchibwate faita enene sana by the way omonto okorosia emetano egari rogoro aria twaetani ngotira tore gochiororo nabo tokoba motebia muna bono mo piece of nari rogorari bona singe nda nae bona boko guide oro to mondori moro sigente toro sigente ke onyore mo piece of nari rogorari nabona ante binga njwereri emete mekabiria achake korosi metana ekere tuisu gutware biasara bitora abange ntokumi okonyora tubwate chiro riri abantu abasefana ani bagocha kuoya kwanyora tubege toboka motwa bone ririmo na ndi twachaka bona bintu bya voltre bituma bitali komera bintu bya biri bikongo abantu nabatumike position yenke korosia mangana yoboke nanda abakonya incheke bono giankonyere sana nkwaro mongina leo tana ritigocha mugondo wa sahabu egento geguturagiri neke akara twaoniri oboko bo boise ni ntutukuragira rumwako mogima all right aboke chinchoke nchibwate nsacha nenkunku ekwini eri nagotebia nere gusugurika mangana yokobiara bono tingonyara gote ng'e nsacha nenkungu nero egento yoka nagotebi ngeri ng'a chinchoke chimuno chirochega 40 days yocha omutinyi oyomo na amatuko 10 tuguchinyora echie chikwetera ne chingani chiro ase okomanyera nchikwete nsari okonyora buna chisogeti eri akure noyo abasikari bari bagusindikisa barusime basibio motana urabase alright mwancho murigereria bono naye goteke point ondora support koropita onye gotaito boke inambe yesi mwakire agotomero boke by the way gocha sore na wembali more chinzera wane jisi kokara mwajire mwara akiro koropita elio anyare ko bawo boke ndote ko support in any way na boko mo support toro chinyi era no musani one na inje singi mura basani bane na balete ire na ere mo support in one way or the other banyale tonyale ko sukase nchire mo sente koropita kwani anga bategera bana nande bategenda abanju abategererete kurwa ndete kubaira ni ngambu ya mona senge njo yoko totegerera na ndi mbia mona so kurigereria kibindi eke chinchoke na rego tebia abantu ba minto bonsinga kamuranje chinchoke njibwati gasi nkongu egasi chinchoke ne chinkesa enkesana obeke nonye ne metane etano yoka eye isa ine gokurenda afya yao na ndi obonde kwaoni yona kinda abasabira amayanga tiganya saba sese ni mwensi na ende na lebinto birosiri kurusi chinchoke nonye na amabuta akorosi kugwetera chinchoke yokweyaka amaya sana bono agento gende ndoje ekamuni oboko bobo chikorosia kurengana muna twasomigwa inkeringa bono ngoja abantu bari tokora betukise amabuta nara uja korosi kugwetera chinchoke eji ogwake tukia mwamarioka tukita likujikoraba andambate tibu munataka kukata uze uri tutagete ntoko tabuango igorende tigatusabira namaya naende kiro omonto kobwata kabaga aso gita sa keiga aibeka chinchokoro nabo chikogusu kiwatete nchiagwagete 20 na ntobimbeti nchiko ng'akarende ibere nanje bona yejiso gwaka era bwati ngano bwato mwaga nabo kobimba bona yetiga nje na narire chanarire konda sa barande na to chiko daranga chiwake 20
Nga nije nkoirwari ore no janarire bono nje ngotenga janari munonye nyomba ruguraria naboko nyora guse ndire konyena ngajete no ne bintu ngutumeka asiki njoke jirigire naboko enda ngoji koigura iga liberera riria chi control kwa nyora janga kire nonye isano bono atatige ndo yuka kaya sero kurasa tama ebise kwa sababu mune gukurasa gutioke ya mechi kubwatekana chonse kwante bigoro ya maraba kera kuneta maraba rukore mamaraba asikire atioke amaraba naro chiangete muna gutioka iga nabo chiko baita naende tutageti bantu banyakobera ororo bantu banyakobera ororo iga nakia ka ororo jentigete bakechaye ngate torutige beiga chiko soka chiagenda iguru bona kidasimurire jange chibikira mauga anga chiko genda iguru chira nasaria njiko genda atambi njibwato bobe njibwato bobe muna bono omonto nari chirangane chikurase nabo gukurira nyagetari chichoke ne chimbe njitageti chikorera gosori ya ekene gente ke besana ngete ke tio chikoda ko so lakini goji sigete chirega na chio china bochitumugete muna chirega right mwancho murigeria tiga ntokora gwa sentinga kechiga na ndite tomera na se chiga kichinde nche back 19 koroko yamana